Үтүкүн болоктун ол курдук, кеге олого остол нүрүн курдук, дебис тең болбаттен мэнага петтер. Кимере олог учурдарын туаран нускасы олоктонур, кимере мэхиддери көрсөн, ону кайбакка, аргыны аргыз оңостор. Бүгүн бихи беретигер ахагастык бетин тухунан кепси келле Николай. Николай, дырова. Дырова. Жа, тон үксе эр жон аргыга ылларар дилдерди. Тодо үксе аргылаатчы ылларар дидем болбатак, аргылаатчы үксе эр жон. Жактар оттон ордук ылларар денетелдер, онтон эйеха хаддыгадай. Онтон меха дейне мен саскула үйеріне әдеммін бұру болабыдым. Оны олығым тоқ деққа бей. Мен нұрдық оны кей таддығар әдім. Әндірей әргер әдім. Оқан жон арғылыларын көрір әдім. Оны мияқын әндірей әне әді. Бүргенде күл ата қоқым бағыр әдім. Саскула үйеріне әдеммін іс санавар нүк бар әдім. Біддемет бұру олан күрі өкім бағыр әдім. Ол кімдегі көрі өтшігіне? Улахан жоны дейін? Аймақтар бөйін, бөріпіттер бөйін, да осы бөйін аға бөйін. Бұл, іс-іс қаддар әкінлерге тұн, пәрәт кевесе нормал дейін, бұл әлде. Онды күрдігі өйдер етім. Улахан жон, мен түрген ауыстық ол атайқын бағырақ күрдігі етім. Ол ең Улахан жонлар, ісіндік олықтыра, единственный нормал дейін, әмір етім. Бейлей бағай болан қалалары деді? Бейлей бұрған не қаңа. Ол қағана аймақтар ең бірі өнік қасында бейге өрі өт ойық болыңдар. Өнік қаңа ұмсыры көрір өтім. Оттон нұчылы тұқ агрессивіне ең жөні көрі өтшің ұқта? Өнік болыр өті. Түгі мен қандың бәйін өнік кіндерге тәнде өтім. Кіндер көді болуың ғой дейін ереді. Оны мен ағым көді қарға көп қанды болуың ғой дейін ереді. Но бару болуықым бағыр ереді. Деремінен ұлаттан де? Ой, деремінен үйерінен жүрдім. Так, құраққа ұлаппыдым. Ол ғанаттан құраққа тоғуынын сеналар болу, да? Тоғуынын сылға мен үрі мана Ирақ бөтеріңіттен үлелі қатыр едім. Она, чтобы, блин, начали это ргина подсознательно. Я говорю, удобно, я байлю был бы там. Тут уго лилики бить его, она тут уго барьер был заркуду это. Бригада, традиция год бы это арглир. А мне сказали, я бы это ртух, творог кимера сую, это... Она лоха дыр был там, где. Михалок, Құқты қайбей. Барты шүй күрді көрді? Барты шүй көрді. Наға бәйбін білінден кәсіптім. Мен наға қайс күлдір әті. Лейі туқ енден. Оның туқтамын кеп дәмін дірбесіп. Өрі барыр әтім. Бастан оқын проблемінің қаябы тәрді. Қатя... Проблема болар еді, конечно, но мен ұлханы ұрбады. Әті болықта ам болар құрдық, деген ереді. Отшау барты ұлық үшігей хасыр деген төбін әдіваатда құрдық әтеді? Там, тұқтық, бәйелей құрдық тұрыр еді, мәрді әрдәрі. А, құрғы деп болады? А, құрғы деп болады. Онда мұнық болықта ақты мен әнеретім. Өлейін болығы мұнық Әнті арғын іспәт ең жондары мен ауыру қаддар алуқы дәуәт әдім. Қадды әдім, аға, интерейін ауық байлық тақтыр дейін әдім. Өттірген мен өтті ақырдан арғын іспәт біремелер бәрін. Бәрін не сөйтір елкі деп күрді. Әдді әдім. Қадды ағыры сәне әріп әдімді? Бәрі өверін ауық байдым. Ол көнеке со временем, конечно, проблемалар ең кәлдетті. Төр ондық
колор бастан оттон үлүлүлү анды кеген хыртан ди төрүн кыдыгдын кен күчтакты кеген болгул. Мен уже бүгүнүн ахам барын уже иштүгүн ярыт. Тына ниндели болуп атат. Да хамыл хавыт дүткүн. Бастан ярыт. Тикенкинен уткайм уларын сып. Анан Улатан ден? То, осрогум, ерсу. Еркемин Албани хам бара. Еркемин Албани спита. Мен динен анна проблеманын маханы көрбөдөтүм. Дөнүм көрөлөрөт. Билгилдик дөнүм көрөлөрөт. Үлөгөттөн үрдүлөр. Үлөгөттөн мүмкүн бастан токтон берилерет. Условия баран аргументтен индилер. Дөнүм күчтөрүнүн дөнүм тилерет. Мен сурокпун. Болгон. Конечно. Эм төннем эмтетелерете да. Эмтенеретим. Кандак тугунан эмтенеретим. Амыстыкы эмтене хөнүм токка дисисе кварталга на наркология бар дана. Поликлиника. Она карак бар капеттеп туран. Иемин дүйдө. Анда мен жинакты табай бидим күдүк. Мен бул срогу тулуйюк тактын инден. Кадыра исина бар убийнес. Төргөлү жык тахын деп тире. Бир сыл. Бир сыл. Карка карка кабла кутан баран да. Мүмкүн мантын эмне деп күдүктү билем мен де аны иретим. Ал кыргыз бакка хаягакка. Бир сыл сырыттын. Ок. Жөнөт үн мен аны улап үшүнүн. Үшүнүн да? А, үшүнүн кыргыз битим. Мүмкүн эми акасынан эми бебин бермитим да уже конечно лоханыка чейеретим аргум брагым багара жыптым дөө сул болом баран дөө испиккини онна оттон ускул пескелин хэдер жөнү кытты алты харатын ду каннар кылды кетигини бастан то конечно бир гүлдүн бүн кытта бир тен нактыр бүн кытта бир анны интерес та жам бүн кытта анны болсун ярет бит антак современным анткем нитен денис питер та тирген арандандан тен инкиндерге өмсүрө көрөрдүм белдерге деп бетнес тагын кондуктор испедим болон калалар ийнет бир кечилерин анан мен берген кыдыра итагас жонтон атын курду ханамын бебин буруйдан алет онтон көбүн исиспер кисте атамын эссери бара уткайым күйүрөн эссер кылып барар эдим көбүн кистерибин собственно проблема оттон котары көбүн кайыны дөбөт эдим огору кийербин Оттон ыылгин болор хана болот эле. Ыыл болбуду эме ал быгыр. Мне хоть блин тип бир астрателлеринен ремиссия деген болот эле. Азыр бир эмес бат. Хамы хавыты мен окур мен эки кыл испет ага. Ар эмтепекке хаябакка онткой бир наа албыннаптым. Бу бери контролдур хат болбукүндөн. Ол тоого токтуу жүбүккүнү чекиргенгиттен болу да. Да, но логом чүй бул курдук болгон испите кадыры бебер. Бебер тагаяр кирим бир битим. Но бүгүр бир күн ок токтуу үрөт. Тахан алар бар болулдур эте. Багара. Жок, ол диминден жерине да такпына. Токтонура бир дакпына. Ондук текелелер эте. Бага алар. Но блин кедик тогон туптунары битим болот ок дийнин төшүнүн кыйын эпепин. Но мен
Блин, идет, что именно лоханный гайдер кизюн. День алкоголизм, день гры, день блин идет. Он именно гры, мин, абы нарен, на кому-то не идет. Патриком би, ол был амбрамен. Когда не мин, он бы бапуллади, вот я бин лоханный. Кто мин, я, конечно, это он лоханный бы бапуллади. Она ангелга, бидда, паластер, кто юзи, кто спит. Он тохта последствия того, мен хасынер. Абрахтан он добр батан, а я там он не бевер, джик нырты китай бидем. Дя, руку куддуга не испят по бупынде. Он муханник, конечно, те туом это, сыхам это меня. Алкас токуй, да? Алкас токуй. Өдірген әскі бір әннікі мен өрі көйін ұқтауы дағым. Онына ұлханық келіп бітем керген мен. Тахаразы бол баққа пікі. Мен ұқтыл берер едім. Мен ұрқы күрдіға ме нік ұқтуым ден итағыр едім. Хем бейт бәйбір. Ұқтықайым кәлбәт еді. Хамы ұға ұта нинделі ұжы болыр едім. Дәді ақыдерім. Қос-қосын бейт бара тұрыр едім. Антон Левинситер бидем. Кергенем уже бин минтен барабын, арақсабын де бидем. Анды хыджан бир бәвер тағайыр етем. Мен любой время аргылым бұрғам деген. Любой время. Мен нүк тұтына әді бидем дейді. Тағайыр етем өт көйбір. Доғыра хатаммады та, хатаммады та. Ағылыр дақын ендір? Ағылыр дақын. Оно аргланы им баран, джигай дарсы хугат аду. Бэян каддахны вот, ишта им баран. Это урод, мастан ебен бэвэн джахат бухан нагас ки кудуктен на амиретам. Оказывается, он нупотавит. Джахай агрессивна бух, либо прогрессивши гыры болан, арга кихини улар атравит. Особенно айдэ каддахны арга Тибет буллана, аргым хоқ буллана. Келген мәлі лик отағыр етім. Онты көйім оғым көрер еті. Онтын даже ол етеректі айдан еме лик отағы құрды бәдім. Кемсіні бар деду хасыныгыр? Айдыны нейм баран? Бар бұллады. Жонтан көттінен, жонтан хатан. Онтан көттінен да. Өрі баран әссір күлгір етім. Төтірген әргіз тақпына мен басқолын әретім мантан. Төгі бартың күйеғы күрдікті. Онтон, қаған кәлбіте жабу, мен сүйге оларын әребін, әргіға ұлардым, ұғырғы біттен. Онтон, дегенен сүйге олар оғын ден әргіғын бұрғақпын нәрі ден рұққатан бар еті. Әкүрігі әйгерің ағар? Әйгерің бар бұллады. Онда хен бір, ол отыра-отыра білі ұмынулан қалыр. Білі барты олығым көнен керем барар. Білі білеме ағар. Әддері чөйі күрді болар. Оның неме олзы тоқай мектінен ке әбіне ме. Мен нұғызып, как бақырғы барар барты. Она бұғырыға мұны жақы жекі чейім хоға дейіңі күн. Оны емес ұнық болар. Бұғырыға мен әрі еддақ болуыма құрық астағын құрды күнем хоға дейін. Хем бейін. Оның күнан нәсе ұна бейтін мияқы жаным көмілі әлдір әті. Бұғы әті көмілі әлдір болды. Бұғы әлдір әті мейін. Наркология қолар, қабат әттарлар, аргүйін әмтетағаттығылар әті. Біліне де ұзаққа ол дейінен ғамы тұққа бітті. Мен күрді кейе қамдық сүйге бітті. Қамдық көмілі әр. Әлбәқті әмтеп бітін да? Мен бәйім бағымынан бідеді әмті әмтемет ағам. Бақта... Көхейінді? Условия тұру бітіне. Да, ақсанынан ақтақпына міндетіп бітті әмтемет. Онын әйін бейді бәбәрі тағайыр етім. Бәйім қағаны мен бағардық па бұрғы өмден. Сонтан сөйлемінің мүді
ارگانیمین رو به میت بار بدن کنیا جیم دا خوک بود ای مختار میتن درخانی سپتره بیام خوک بود ای من اول سنم کارت کم نیست بعد بیشتری بیت بیسی سپتیم چون نا اورک بیلیس بیلر دنر بدن بران اون نال هرتم خیلیتیم بیشتریدن کنیا Хылым хурмулата аргыс пикки аргыбыныс пикки дегенде. Аннуга. Бүгүн рахаттыра. Онтон ол арги хам романта проблемам барым ден аннук сыл. Онтон ол арги хам роман ол бугунан ондан кай. Да ол туу. Бүгүн кам бартысыдан сылым мен бартына олох окуу буда. Кенге. Отол тенгейер эйинкетэри ускул тескил хөдөр жон эми эн курдук жылгалактарды арас жылгалактарды арас жылгалактарды токтоктолорун багаралдарды багарбаттарды ам постоянный жондорум жок эмки хок болуп тура случайный бир сийинен минар күйрөт эмрикен никинен бидем эттах кимитер торук кийин бидер урут бизге оба убасты бул лахты хыдды биддер мүмкүн бер көрүш тактына хыддыретим ном сыра көрөтүн жа минералдыктар менен аратын постоянно мен жонгом сыра онна алым сырарымдан бебине баа көрөм көрөм кирем бирдим эсе кымбара эсе атынна аргум брахм барар эдим но кадыр олох атын жыл кам хоккурдук дем мен уже үйдүнөн кайрат онда ол эн холобур мүттөхана деген болурбу да мүттөхана да тут жондор эмне дейлер тут да мелтоккыне мин бебине мени диян ыйрытым мелтокти ана анан келин токуйдан көрдөга ондук ана кантын келбидей болуп дияныгыне ону ырытан көрөтчүгүн да токуйдан билгин этер бинен да билгин көрөргүнө билгин этер бинен дегенден ханам дегенден мына жакка улакан күчтагы дияныгын ол күйөгөр просто ол ол анабын хөпкө направляй дыйкана дейт анда анан бинен токто сыла ок турго ок рукунан ого били аргыс бит хаспынан мин бем били ханам калан калып билебил ондук же кроо курдук токуйда жүүпүн мияка кимирак кимирак көмүлөхтах дейн кимире мийин бүхтах дейн мына олиге мен жыны куруп буйдуретин бебин болбака онтон ары апекайдабыт булуктурун хөптө аны курдук барта ияка чепчегедик табылла не аны мияка дегенден барта белем булуктах деген курдук аны иретин диндигер тиблим именно анонимный алкоголики деген программа именно аны бихи аргыхтар дегенен аннук эгоистическая болгонун улуру битти барта мияка булуктах дейн барта мен этер бинен булуктах анан мен этер бинен эмин багарар бинен болбап буллаана мен антон ултан эрединен кирем барабын куутунан кирем барабын ону бээмди билбекке каалайм дийинен арги ийекин багарбыпын деп билбекке каалайкмын себебиди бии литература бүтерки анда анонимник алкоголиктерге барта баарыбит анда аргы эле угарытар курдук да санаан оттокахан декелерге быхарынын онуна ким эйигин баар кимере үтөн анне билбитеду көмөлөшүпбүтеду олок тутугу бартын боробалаыпын олок ок болбутун кенне бийде мен куруп багардыкпына аргыым брагым дияны иретим ол берини мияка дийинен келияктагата
Albernim yaqa dinä hin bir köp baykal baykal dite. Bilinmek kertan jotta. Mihin bir atın argı hıtbarttan hin bir tağaspın qaddere poxtaqtın den. Atımmın de. Atımmın de, aha. Hübile qan bar bardaqna birəm dehan aladım da. Da, bun. İsana hin bir küştaqtın dehan gün onu ol bir ben bevin obunur bullardan nökte. Линжонга унук бет болары жер, атындык көстөрү. Нүркөл бакын элген бейимтен бар жүрөйүптүн. Отчого эн бу өддөтөгөн демин бу аргынна аргыгылдым, онна ырыттым денде. Онна же өддөн барынын бидде эмтен якын, атын эмтенер дем болду. Баргыккан бардым да. Хо мен тандигинен те урут мен кеме бирге испит товарыстар да акпын ним булады. Ана таңар бүйтүнөн таңар өкмөтүнөн мандык программа бар ден. Мен хаминник. А, эптер. А мен уже мандык болдум ден уже мен токтаны быгават ден ханирет. Мен жол хамманны каргыттан өлөм де. Де ханиретим. Өтөр ким мен барттым борголан көрбүтүм. Кандай бай. На силы волин мен никто та аутым каябытым. Антукен токта табылат булды. Ана нимне алкоголики ден бары мияга же тактыр эден. Ол эпиттин эпиттерин үлүнөн мен бир бем сырдым. Бем бургам ден. Алло кечен барам мен. Эбиддан да бар бүтүн. Кеченден кадап кыны. Бүтүн барасырым хуат. Адак. Бевна хана хеддемит дин нуктен. Анда тиби бер тидигнен ну мухамдык токум мик. Бар материалным яхы кымлы жок дедин бар. Ден тибит. Анда Бугун дээр бүгүдө булуум деген ирет. Мен эгеиз киш курдук бүгүтнө. Анныктан токуй дээт. Мунакта төгүрүчү мен үйлөр, мен баа көрөр деп мен аны көрүү жеринен калбытым. Круг жоголу жерин. Тибе анонимный алкоголик группа тибитим. Ага катан жандарды. Чобады көсүптүрө. Мен түгөспатык кугаллар тепсителле чай кутан берилле кыйылды. Мен аны көрүп ратты көрбөт алган да бир. Алин кадерин хадрил келди. Кенген аны просто туду токуй давака жакирим болду. Анна. Тахразмын дигенен уханны дөбөрөн тугналдыр этилер. Того иллери да. Катары забота, ну чылыктагы забота бар була. Забота да. Ну, көрүү, карайы. Анда блин программа выздоровления 12 шагов тен. Анда дигенен мен бем. Анан кинигенен ал программадан наставник буламын. Ал кадынан барыктат. Мен аны пока тулханык исперки бета. Эсе где-то 2 жыл курдук эми аны керейдин айдыбыдан. Кос келер этим, барар этим. Эм бир аргылыр этим. Антын тогу олох дөбөт этим. Бул киндер нимне алкоголиктерге айдылдар. Наха куруп жүрөк өтө айдылдар. Тогу этиндик. Эмне бәлерин Белерин алкоголиктер бун деген денелдер. Онтукайдырын айтырыр кейдет. Каян келдерндик болулар эди. Төмүн тогонтун кинаттын тук атында акмын эди. Онны бебин аныкын анаханан тонтын тарас эмне амсыра көрөр эди. Тонтун маннык атын мүндү деген. Антын бий билеме аттык, конечно, Hangi yılda
улхан бехили хан жылгам я хаглан барам хам декр глахн о декабрь га хаглавдым он февраль битегер наркология эти автодорожные деньги варга скоро и не нал бытте это я на ильбин был бытом ильбин на талан базан эти каниттен мин лох кадига лох он на люхта этим дина лёс бытетин да то мин же брастер уже тох тевиттер это он бандык блин дальше стахкан блин тох была растение была он девиттер белая гражка уже бар, я ходил туда, эпилепсия. Он говорит, меня ходили, говорит, тебе говорят, что ты тут уже не хуна, тут уже плохо хуна. Но легенды программа все-таки бран наставник им был, там Джон как бы спитым балус там я кому легенды. Меня кому как давать этим кинетом, кому как дю, я ходил, говорит, тебе бевин мел так пиндень как дрях бар бы с этим малинина. А так динен тип кмек от дюдин динен кюсто лох тах по. Негран наставник была мун тикини кини гена программа не дэмин ишхат дине дэмин тангаранга мина бэвин лох пун бэ бэвин ден. Онна үнэм мин бол бакка Вот халлан тен клен тоот юдем обата бем тургнехтат. Исиспден. Бевин вортахан. Алата мин беми бин гуд оку дурбун крадахтан тугу багарбин барттана кастына бунде. Он нагынан яхы күшке бипті. Күйіс келбіде. Мәдеген, мен келгенім білейін бағар. Оғым мен күтті. Мен бәрін жолы ақтын дегенде күн. Ол оғым, ол сенің нәфсесті олар еді дегенде күн. Оны олары тәйқын білейін бағар баққын ұтшаға? Оны төттірі олық бортын дегенде бағар баққын. Тәйлі білейін қанлық бағар. Кухан тиген на имбирлар тиген овате. Той тиген бен бевитен басқолынды. Мен бен бевимден ти исиспер ол абағылар бұд. Ол он тұқары лап бұдын яқай. Анын кенем алтыниттан мен дейінен атын туғы бұлдым демін. Опса материалын әптінен жонтан түгірі кетеген ондық олар сүйе демін әйдетім. Наурыт мен бір бәуіттен бері верін еқпін әді демін. Кекіне кетілім бұғардым программаттан. Немін алкоголикеден офсынан әдәте қабы. Атын. Төпті қайысқа? Да. Ол күрдікке үйін басан санатын бастан ұрыттағына бұл арғы күрдік жаты көйері бүйін. Әмінен бұл баққа бейін өйсанан ұлы еннағы. Мен бәбін ұқсынан ұны қолығын білін дұғыт жақы жолақ кейді ананам. Өйтірген бұл арғы жып болып бұтты оқ бұтығымдан. Етінлікті құлдымдан. Ну, жақай білін ағынауын тоқтары. Құрыт, например, менікте арғы ер жонлары ойынның үрті қабағы көрірді. Кеннәрдің, мен бәйвін көрір бұлдайым кеннәрге, өлейін. Ата, бірінк, кроме как помощь бәйвін көрдік жонларға аты тоқта қоқ. Көмелі құқын мағара? Оның күнан әсі тұғым латыр бұлдады. Күйіс әбілдір? Күйіс әбілдір мейқа.
كنّا كملها البنان من بابر كملها تنغرم ميخ كملها أنو كنان ميخ أول تنغرم نبيك بلوت قلّانا كنّا هوخ مني إسيس بباريته وروبتن باريته جن هانا بيلّم سب Николай Готтон ағас тік кәпсәбіккер мақтанабыд. Оныттан бұл сылғыттан, сорғыттан тәйбеккерін, бұл өйін санаған ұлары бұтын тұтағыт жәнген әріләқтік олғыстын әндіндекі, кәндіндекі қайыс баққа қардылан істейін бағана аудын тердебіт. Оныттан күнді көрі ашылырға тәбіт, аныңызғы беріге көрші қадері.